pakbet, munggo, torta, sausawan, kanin. Diet kami ngayon ng mga anak ko. Yan, kanin. Yan yung tanghalian namin. Yan, pakbet, munggo, torta. Diet. Apat kami. Yan. Ay ko, yan. Papa ko. Yan. Ito naman yung yan. Yan yung pagkain namin. Pakbet, munggo, tortang talong. Yung kami lang. Diet kami apat. Ayan. Okay. Okay.